G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui tcuhˆ loꞈ la ve yoˬ. Chi hkui htaꞈ tanˬ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teꞈ chehˇ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh henˇ shiˍ tuˬ gu hehnˇ chehˇ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ tawˍ ve tsuhˇ ve ceuˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ suhˍ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e le shiˍ sheh yuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ peˬ pa laˇ leh a shaꞈ hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ meh hawˉ lo chaꞈ chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ teˇ cawˇ yaꞈ liꞈ hpu maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ naˍ daꞈ piˇ leh, nawˬ ve liꞈ hpu cuˇ yehˬ meh hk'aˬ hk'e k'ai ve le, awˬ lawn teˇ g'uiˬ kanˇ paˆ k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ piˇ leh, saˍ laꞈ lonˉ doctor hpehꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaꞈ awˬ laˬ ve, yawˇ chi awˬ hk'e leh liꞈ hpu ca maˍ la law ceˇ. Hk'e te leh liꞈ hpu ca maˍ la leh, hk'aˬ hk'e te maˍ le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e leh awˬ tcuhˇ yaˇ chi ve teˇ hk'ehꞈ chi awˬ mvuh jaˇ-oˬ. Liꞈ hpu chi ve a chaw tcuhˉ caꞈ maˇ g'aw. Aˍmeˍriˆkaꞈ hk'e k'o 20% hk'e ceh teˇ g'awˬ yaˇ. Chi pa taw leh liꞈ hpu chi ve a yehˬ hk'e naˉ te tuˬ maˇ loˍ. Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha dawˇ pawˍ leh bvuhꞈ ve maˇ heˆ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ k'oˆ ve kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ pawˍ leh bvuhꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te maˍ ve shaꞈ lonˉ chi le. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'awˬ coꞈ daꞈ leh awˬ hk'e leh dawˇ hk'aˇ chi ve caˉ daꞈ leh G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ pa taw leh, awˬ leh meuˇ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ tawˍ baˬ ve maˇ maˍ la tcuh. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu cuˇ yehˬ oˇ teˇ cuˇ yehˬ hk'a caweh hpiˆ fehꞈ k'ai chehˇ sheˍ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ le, ngaˬ G'uiˬsha haꞈ, nawˬ bon ca lawˬ la chehˇ, ngaˬ bon ca lawˬ la chehˇ ve shinˉ nyi k'o G'uiˬsha ca la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ kaꞈ naˬ, nawˬ hpawˇ kaꞈ naˬ, nawˬ miˇ ma kaꞈ naˬ, kanˉ kaꞈ k'awꞈ ce ve, fuiˍ yehˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha k'o haꞈ tehꞈ k'oˆ a ve, G'uiˬsha ca tehꞈ k'oˆ a ve, G'uiˬsha haꞈ ve G'uiˬsha ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ pa taw chi hk'e cawˬ cawˬ hpehꞈ la ve naˬ, shaˍ leuˉ leh awˬ hk'e leh yehˇ tuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ pa taw shu geh kaꞈ g'a k'awꞈ gaˆ ca ve le, jeˬ teˇ k'awꞈ ca ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e leh dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ pa taw zuhꞈ meuˇ kaꞈ k'a maˇ mehˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ pa taw leh tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ, laiˉ ceuˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ, awˬ vuiˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ chi taw taw ngaˬ huiˉ maˬ geh loꞈ la ve naˬ. Chi hk'e ceh ceh loꞈ la chehˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ toˇ a shaˍ leh, G'uiˬsha meh ngaˬ huiˉ maˬ haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui k'o chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve le. Chi ve caˉ daꞈ leh maˇ na g'a ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e leh chi hk'e k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o le, G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ jaˇ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ leh yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ, G'uiˬsha yawˇ a yeˇ k'awꞈ te la tuˬ ve htaꞈ yawˇ chi hk'e te maˍ ve k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, Liꞈ hpu hk'aˬ ve teˇ taw nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e te maˍ laˇ ve naˬ, yawˇ G'uiˬsha haꞈ ve chaw G'uiˬsha Awˬ pa hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ ve yaˇ yawˇ jawꞈ maˍ ve k'oˆ leh, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha jawꞈ maˍ ve, G'uiˬsha a naˍ lonˉ keu piˇ ve, มะเร็ง hpehꞈ tcuh ve, AIDS hpehꞈ tcuh ve, maˇ heˆ k'o โรคหัวใจ hpehꞈ tcuh ve, chi hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ maˬ hk'e k'oˆ hpehꞈ leh, chi ve chaw G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la piˇ dawˇ leh, G'uiˬsha a naˍ chi teˇ g'uiˬ keu a piˇ k'oˆ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ yaˇ a naˍ lonˉ yuˬ keu a leh awˬ hk'e leh nawˬ yaˇ nawˬ hkawˇ na tuˬ ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te awˬ hehˉ leh k'oˆ ve, a naˍ geh la ve neˇ kawˆ ve suh la ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh chaw chi hk'e maˇ te teˇ g'aˇ kaꞈ, chaw chi hk'e maˇ te leuˉ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ lawˬ ve hk'e yawˇ a piˇ laˇ tuˬ hehˉ leh tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve, maˇ na g'a yoˬ law k'o hk'e leh hpawˆ e la ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo zuhˬ huˉ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh a liˇ paˍ e tuˬ ve, maˇ heˆ k'o hk'e leh, zuhˬ maˇ te huˉ g'a leh, hiˆ hiˆ naˇ naˇ te awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hk'e leh awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ chehˇ leh paˍ dawˆ e tuˬ ve htaꞈ neˇ Saˍtanˍ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'e leh maꞈ bawˆ chehˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw maꞈ bawˆ chehˇ ve, maꞈ bawˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ to peu te loˍ vaˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'e leh uˉ nawꞈ nehˆ, สนามรบ สนามรบ le. Maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'e leh uˉ nawꞈ nehˆ teˇ hk'aˇ awˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ bawˆ tuˬ ve canˇ paˍ chi nawˬ ma le k'o Saˍtanˍ. Nawˬ bawˆ tuˬ ve canˇ paˍ oˇ ve chi awˬ lehˆ yuˬ leh nawˬ htaꞈ ca bawˆ la ve, Awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e leh nawˬ bawˆ tuˬ ve laꞈ caˉ ve htaꞈ ma leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ canˇ paˍ chi awˬ hk'e leh maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ ti chi ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ca bawˆ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ aꞈ huˉ tawˍ daꞈ tuˬ ve aꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ piˇ laˇ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pa taw leh hpawˆ e ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve pa taw leh hpawˆ e ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ vuiˬ lonˉ maˇ jaˇ ve pa taw leh teuꞈ keuˆ leh hpehˇ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˬ haꞈ tuˬ sheˍ leh tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chehˇ cawˇ awˬ ti zuhˬ ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve aꞈ, ngaˬ huiˉ maˬ nyi yoˬ law k'o mawˬ hpehꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, venˇbaˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suh taˍ ve htawˇ, Hkriꞈ geh hk'a geh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ la piˇ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn ngaˬ huiˉ maˬ nyi yoˬ law k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi awˬ hk'e leh ngaˬ nyi teˇ htaˇ ka naˉ ve teˇ nyiˇ chi awˬ hk'e leh mui a ve le, ka naˉ ve nyiˇ shehˆ chi awˬ hk'e leh tu ve, ka naˉ ve shehˆ te leh awˇ te leh oˇ ngaˇ hk'a gaˬ chi awˬ hk'e leh k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo mui a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon aꞈ ngaˬ huiˉ maˬ haꞈ shuˍ ve. Hk'e k'o ka naˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve, ka naˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e te leh ka naˉ hkawꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a geh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ leh, yawˇ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ geh mui tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ geh mui tcuh laˇ ve yoˬ. Haꞈ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ chi hk'e dawˇ ve ngaˬ hui shaˍ leuˉ leh venˇ hk'aw chehˇ ve chaw meuˇ hk'aw hk'oˆ maˇ shuˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ ca ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui dawˇ teuꞈ chehˇ hehˉ k'oˆ ma. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve caˉ daꞈ leh, hpu shi ca ve caˉ daꞈ leh, jeˬ teˇ g'aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui dawˇ teuꞈ chehˇ ve naˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chehˇ sha cawˬ sha ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui dawˇ teuꞈ chehˇ ve naˍ. A suhˉ nyi, ngaˬ viˉ ma hpawˇ le, yawˇ ห้อง ICU loꞈ e ve hk'e k'oˆ leh โทรศัพท์ te ga laˇ ve. ห้อง ICU loꞈ e leh awˬ hk'e leh, nyi ma shiˍ teˇ hkuˇ baˆ pa haˉ cawˬ leh, awˬ to chi awˬ hk'e leh teˇ hkuˇ baˆ suh e ve hk'e k'o, oˉ nawˬ nehˆ teˇ hk'aˇ kaꞈ suhˍ bawˆ taˆ e maˇ gaˬ law. Hk'e k'o chi ve chi awˬ hk'e leh maˇ hpeꞈ puiˉ k'o suh ve yoˬ. Hpeꞈ puiˉ kaꞈ suh ve yoˬ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh dawˇ maˇ tawˆ-o teuꞈ kuiˉ a ve. Ngaˬ iˉ maˬ geh hto laˬ leh hawˬ kaˆ meuˬ a leh le, hto k'ai sheˍ k'o, tawˇ k'awꞈ yaw maˇ g'a-o hawˬ kaˆ meuˬ a ve yoˬ. Bon a ga lawˬ laˇ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon a chiˇ mvuh chi teˇ hkui tuˬ ICU k'awꞈ tawˆ la leh ปกติ k'awꞈ te haꞈ shaˉ chehˇ-oˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ huiˉ maˬ g'aꞈ ca ve, ngaˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ ve a caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh g'a tawˍ daꞈ jaˇ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh ngaˬ hui leuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ nawˬ meh hk'aˬ teˇ hk'a huˉ a ve le k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ meh hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le. Shu hkawˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, nawˬ aꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, chi hk'e te hto laˇ ve, hpiˇ faiˍ laiˉ ceuˬ g'aˇ hteꞈ loꞈ la ve caˉ daꞈ leh, สถานการณ์ miˬguiˬ hk'oˆ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ leh, maˇ heˆ kaꞈ รัฐบาล ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'aꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'aꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui leuˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ nawˬ meh hk'aˬ teˇ hk'a huˉ a ve le k'o, chi ve kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, oˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, chi kaꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve, oˇ kaꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hk'aˇ kaꞈ piˇ cawˇ, teˇ hk'aˇ kaꞈ piˇ cawˇ, chi teˇ hk'aˇ kaꞈ yehˇ cawˇ, teˇ hk'aˇ kaꞈ yehˇ cawˇ, chi teˇ hk'aˇ kaꞈ hk'e hpehꞈ, oˇ teˇ hk'aˇ hk'e hpehꞈ piˇ faiˍ te la teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ teˇ hk'a huˉ a tuˬ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh, ka naˉ ehˉ 6 leh meuˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ lehˬ ngaˬ hui, yawˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh yawˇ geh mui chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh mui chehˇ ve teˇ geh, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh paˇ awˬ le, Awˬ pa G'uiˬsha geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh paˇ awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh paˇ mui a k'oˆ le, ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh oˇ mui a ve. Ngaˬ hui ka naˉ ve 2 awˬ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ te jaw ceˇ te yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw leh ngaˬ huiˉ maˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ huiˉ maˬ ponˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh paˇ awˬ g'a mui chehˇ a ve. Hk'e na mehˍ le. Chi hk'e te maˇ k'oˆ mehˍ le, awˬ g'aˇ chi hk'e maˇ te piˇ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ mvuhˇ laˇ hoꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw g'a loꞈ la chehˇ ve hk'a k'oˆ leh k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a peuˬ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve k'oˆ ve, hk'e k'o hk'e leh mvuhˇmiˬ awˬ liˇ hpiˆ ve kaꞈ te ve, haˉ chaw te cawˇ kaꞈ te ve, laiˉ ceuˬ kaˇ cawˇ kaꞈ kaˇ k'ai ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o hk'e leh chi ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ te maˍ laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ meuˇ a ve awˬ ti chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh meuˇ a ve yoˬ. Nawˬ dawˇ ha nyi le chi teˇ hkui nawˬ htaiˇ jawˇmawˇ geh mui tcuh la puiˉ yoˬ law k'o, nawˬ hk'aˬ ma awˬ meꞈ hponˇ cawˬ ve le. Leh nawˬ dawˇ haˍ tuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ hehˉ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chi teˇ hkui htaiˇ jawˇmawˇ geh mui tcuh la puiˉ yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh paˉ hpawˇ lo mui a ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kehˬ yaꞈ piˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh hk'aˬ ma loꞈ la leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, a shaꞈ hu tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˉ daꞈ leh, maˇ heˆ leh awˬ hk'e leh yehˬ k'a caˉ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma g'a hpfuhˇ kehˬ yaꞈ piˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ taˇ leuˇ cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh paˉ lo mui a ve, chi ve caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh paˉ lo mui a ve caˉ daꞈ leh, yaꞈ sheh Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ k'awꞈ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo ka naˉ 23 awˬ hk'aw ngaˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ maˬ maˍ laˇ ve caˉ daꞈ leh, nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ la ve law k'o, nawˬ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ htaiˇ ve a cuˇ g'aw laˇ mehˍ le. เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดจะสั่งภูเขานี้ว่า จงลอยไปลงทะเล และมิได้สงสัยในใจ แต่เชื่อว่าจะเป็นไปตามที่สั่งนั้น ก็จะเป็นไปตามคำสั่งนั้นจริง Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ehˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ, shehˆ pawˆ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma le k'oˆ k'o leh, เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดจะสั่งภูเขา สั่ง tawˇ piˇ ve, maˇ heˆ k'o kaꞈ k'oˆ tawˆ la ve le. Chi ve ภาษาอังกฤษ k'o say, yawˇ tawˆ la ve k'oˆ lawˬ tawˇ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, chaw teˇ hk'aˇ ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ yanˇ htaˇ ka naˉ ve 11 ehˉ 23, k'oˆ tawˆ la, nawˬ yonˍ ve hk'e le k'oˆ tawˆ la tehꞈ k'oˆ a ve teˇ shehˆ pawˆ tehꞈ maˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'a mawˬ ve. ถ้าจะสั่ง ก็จะเป็นไปตามที่สั่ง ก็จะเป็นอย่างนั้นที่สั่ง K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh paˉ hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh mui a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve a, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ g'a k'oˆ tawˆ la ve. Maˇ k'oˆ tawˆ la yoˬ law k'o, TV k'oˆ jaˇ, maˇ k'oˆ tawˆ la yoˬ law k'o, caˬ mvuhˇ naw mvuhˇ k'oˆ laˇ jaˇ, maˇ k'oˆ tawˆ la yoˬ law k'o, hpu shi mawˇ jeˬ tawˆ k'oˆ jaˇ, maˇ k'oˆ tawˆ la yoˬ law k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ k'oˆ jaˇ, k'oˆ jaˇ ve awˬ kaˍ nu maˇ jaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ huiˉ maˬ maˇ k'oˆ pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ leh ngaˬ hui a shu yawˇ ti huˉ kawꞈ zehˬ huˉ maˇ g'a ve. Nawˬ yaꞈ nyi jeˬ cha chehˇ ve laˇ? Nawˬ yaꞈ nyi chehˇ haˍ chehˇ ve laˇ? Nawˬ yaꞈ nyi dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ? Nawˬ yaꞈ nyi teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve a, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ k'oˆ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. K'ai na mehˍ le. Teˇ pawˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw chi hk'e k'oˆ hk'e k'oˆ ma, ngaˬ hui awˬ hk'e leh kanˇ paˆ maˇ cawˬ, saˍ laꞈ lonˉ bon lawˬ laˇ piˇ, saˍ laꞈ lonˉ k'o awˬ hk'e leh bon lawˬ laˇ-o, kanˇ paˆ cawˬ ve na-e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o saˍ laꞈ lonˉ laˬ k'o awˬ hk'e leh bon ca lawˬ la ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o saˍ laꞈ lonˉ laˬ laˇ k'o bon lawˬ laˇ k'o na-e tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh laˬ teˇ hkui kaꞈ G'uiˬsha cawˬ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˬ ve. Yawˇ maˇ jawˬ ve ceh. Awˬ lawn k'o yawˇ dawˇ leh yawˇ te leh yawˇ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha cawˬ k'o leh, ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ awˬ dawˬ aꞈ ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ le k'o, nawˬ yonˍ ve hk'e le hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ chehˇ a cawˬ a chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ca htaꞈ pehˍ tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ htaꞈ shu jawꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ suhˍ g'a sheˆ ve le. Co ha hpawˇ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve laˇ? G'uiˬsha meh co ha hpawˇ lo ceh tiˉ a yeˇ te ve leh, chaw 5000 g'aˇ yawˇ a caˍ piˇ taw piˇ mawˬ leh, chaw naˬ chaw gawˬ yawˇ a haꞈ shaˉ piˇ mawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tawˆ la htaˇ, 40 hk'awꞈ ve a caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha meh yawˇ a nyi haꞈ shaˉ piˇ mawˬ leh, G'uiˬsha meh co ha hpawˇ ceh htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh teˇ nyi k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ ceh k'oˆ leh oˇ hk'e ceh ve pon leh G'uiˬsha meh chi hk'e yoˬ law k'o yonˍ tuˬ a loˍ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yaˇ paw tawˆ la leh paw teh sheˍ leh, chiˇ baˬ leh nawˬ, yaˇ miˇ-oˬ, 20 hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, neꞈ nawˬ aꞈ ca shaˉ la, paˍ nawˬ aꞈ ca shaˉ la k'oˆ ve maˇ cawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha chiˇ baˬ leh awˬ hk'e leh teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la, Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ cawˬ k'oˆ leh, oˇ teˇ nyi k'oˆ ve a ceh leh a ngaˬ hui maˬ. A htoꞈ ma pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha taˇ vaˇ k'o hk'e leh, moˬ hkuiˉ daw taˇ hkuiˇ k'o aˬ miˍ hkuiˉ daw te leh shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve le. Moˬ hkuiˉ daw k'ai la k'o yawˇ g'a k'ai ve, aˬ miˍ hkuiˉ daw tcuhˆ k'ai la k'o yawˇ g'a tcuhˆ k'ai ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh teˇ nyi ponˬ teˇ nyi ve caˉ daꞈ ve G'uiˬsha. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la htaˇ yawˇ ve awˬ meh chaw Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chehˇ a ve le. Htoꞈ ma pa taw nawˬ nawˬ hpawˇ geh heuˆ leh nawˬ hpawˇ geh chehˇ a ve le. Nawˬ nawˬ miˇ ma geh heuˆ leh nawˬ miˇ ma geh chehˇ a ve le. Htoꞈ ma pa taw nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui maˬ geh chehˇ tcuh ve le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve awˬ lawn chi teˇ nyi pon teˇ nyi caˉ daꞈ ve เป็นเรื่องของชีวิตประจำวัน teˇ nyi k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ jeˬ cha chehˇ ve, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˉ daꞈ leh hu ve dawˇ haˍ chehˇ ve, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ kanˉ te ve caˉ daꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve, G'uiˬsha dawˇ haˍ laˇ ve hehˉ leh, aˉ gaˇ laˇ taˍ hehˉ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve kanˉ te g'uiˬ leh mawˇ pfuhˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ g'a jehˇ tcuh la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh le, ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ chaw, teˇ g'aˇ le le awˬ pon. Nyi ma teˇ maˬ, Liꞈ hpu chi g'aw ve hk'e le, ngaˬ huiˉ maˬ g'aw ve hk'aˇ suh k'oˆ tawˆ la tuˬ loˍ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, taˆ taˆ caˉ daꞈ ve cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ laiˉ pawˆ Liꞈ hpu maˍ k'o awˬ g'aˇ piˇ k'oˆ piˇ, nawˬ bon ca lawˬ la nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ yoˬ law k'o, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a haꞈ yuˬ ve. Oˇ ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ bon lawˬ la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˉ daꞈ leh nawˬ g'a gaˇ yoˬ law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, sheˍ maˇ k'o g'a maˇ, sheˍ i k'o g'a i ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'o, teˇ chi hpu teˇ hpu hk'awꞈ keu k'o G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh ngeuˍ ce laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve maˇ caˉ daꞈ. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh awˬ kaꞈ nu chehˇ a cawˬ sha ve maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi mawˇ jeˬ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve. 1 Peˍtruˆ lehˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ naˬ ve awˬ kanˉ hk'e pa taw leh ngaˬ hui na la peuˬ. Oˇ ve chi naˬ ve caˉ daꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi, G'uiˬsha ve ka tiꞈ chi taˆ taˆ feuˍ laˇ ve cawˬ ve, nawˬ ve teˇ law k'o teˇ law, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le chi ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ lawn laˇ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ lawn laˇ, yehˬ k'a ve awˬ lawn laˇ, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ lawn laˇ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ cawˬ ve. Hk'e k'o piˇ a laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ tuˬ loˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ yaw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ g'aˇ hteꞈ yaw, g'aˇ hteꞈ k'oˆ tawˆ g'aˇ hteꞈ yaw yoˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ a ve. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, yawˇ law chehˇ a ve ceˇ. Nawˬ k'oˆ tawˆ laˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh kanˉ te ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi awˬ kaꞈ nu maˇ na g'a kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ mui a ve awˬ ti chi awˬ hk'e leh, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh paˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh mui a ve. Jeˬ hk'aˬ ma ca ve, hk'aˬ ma naˬ ve, hk'aˬ ma haˍ g'awˇ ve, hk'aˬ ma tuꞈ ve, leh hk'aˬ ma pa haˉ pehˍ ve oˇ ve chi maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ mui a ve awˬ ti chi awˬ hk'e leh Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh paˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh nawˬ mui a ve. Nyi ma teˇ maˬ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha laꞈ sheh paˇ awˬ mui a ve pa taw leh, nawˬ aˬ htoꞈ ma hkanˍ haˍ chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ taˆ taˆ nawˬ hpfuhˆ ca leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hpawˆ le taˆ taˆ oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha ka tiꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Teˇ pawˆ teˇ lawꞈ loꞈ lawꞈ k'o g'a tuˬ, ca loꞈ ca k'o mawˬ tuˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loꞈ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ a ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o oˇ ve chi awˬ hk'e leh Awˬ ha hpu G'uiˬsha g'a tuˬ ve htaꞈ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha g'a laˇ k'o nawˬ teˇ ceuˬ le le g'a ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve lawꞈ loꞈ lawꞈ k'o g'a tuˬ, ca loꞈ ca k'o mawˬ tuˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loꞈ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, oˇ ve chi Awˬ ha hpu G'uiˬsha lawˬ yuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ teˇ paw kuiˬ a leh awˬ hk'e leh chi hk'e k'oˆ a ve k'o, maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ g'a shiˍ g'a na g'a ve, teˇ kaꞈ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha yawˇ เงื่อนไข le ngaˬ huiˉ maˬ g'aꞈ te tuˬ ve taˆ taˆ k'oˆ a laˇ ve cawˬ ve. Chi hk'e le ve, nawˬ yonˍ ve awˬ lawn k'o nawˬ g'a k'oˆ tawˆ la ve k'o, k'oˆ tawˆ la ve chi เงื่อนไข ถ้าอยากจะให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น เราต้องพูดออกมา Chi ve chi เงื่อนไข le ngaˬ huiˉ maˬ g'a g'aꞈ te tuˬ ve. Nawˬ yonˍ laˇ yonˍ ve yoˬ, law a ve k'o, yonˍ ve yoˬ law a ve k'o chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a le, g'a k'oˆ tawˆ la ve. Nawˬ shaˍ k'oˆ a k'o shaˍ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh nawˬ hk'aw kanˉ te la leh nawˬ g'aˇ hteꞈ yonˍ la leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a tawˍ leh te biˇ laˇ ve nawˬ mawˬ ce yoˬ. Chi pa taw, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ ma dawˇ haˍ chehˇ ve le, htaꞈ ma teuꞈ kuiˉ chehˇ ve le, htaꞈ ma hpehꞈ bawˬ chehˇ ve le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ taˆ taˆ oˇ ve ngaˬ huiˉ maˬ g'aꞈ caˇ. Teˇ cawˬ saˍ laꞈ geh naˆ le, bon kanˉ teˇ hpaˍ geh awˬ henˇ yuˬ. Hk'e te sheˍ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ taˆ taˆ oˇ ve nawˬ teˇ nyi le le k'oˆ loˆ a taˍ. Maˇ ren hpehꞈ leh gu maˇ g'a ve chaw htaˇ hk'a gaˬ g'a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'oˆ loˆ k'oˆ htaˆ te pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, แล้วเกิดผลด้วยความเพียรพยายาม Uˉ hkuiꞈ tcuhˉ a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ leh, k'oˆ loˆ a leh, vawˆ tiꞈ leh a shaꞈ teꞈ pa taw leh, teˇ hk'awꞈ maˇ heˆ, nyiˇ hk'awꞈ maˇ heˆ, shehˆ hk'awꞈ maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ la ce ce k'o vawˆ tiꞈ leh uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ ve htaꞈ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ pa taw leh, เกิดผลด้วยความเพียรพยายาม Awˬ leh meuˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh teꞈ chehˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Nawˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tehꞈ te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sha paˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui teˇ geh g'a mui chehˇ taˍ ve bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ, nawˬ ga laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ a yeˇ te leh g'aw chehˇ ve, henˇ yuˬ chehˇ ve, k'oˆ tawˆ la chehˇ ve, g'aꞈ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ meh lo chaꞈ chiˇ mvuh law yoˬ. Aˍmenˍ.